Bezkres pustyni, sam piach i skały, górki, pagórki, a tam jedno drzewko. Wysiadłem z autobusu. Tutaj można sobie zrobić małe zakupy. Mi się udało w końcu dorwać wymarzone jabłko. Jabłko i 2 brzoskwinki. I zapłaciłem 1 dinara, czyli 6 zł. No, taki nie wiem, no ponad 6 zł, taki przejście. Jeszcze parę minut od tego miejsca będziemy w Wadi Rum. Jedziemy. Młody chłopaczek mnie odebrał. I'm talking to my camera, sorry, I'm talking in Polish to my camera, okay? Jadę jeszcze z jedną z pań, turystek, Niemką. Akurat jedziemy do tego samego kampu, do Jamala. No i jestem na miejscu, na swoim kampie. Jamal Ram Camp, tak się nazywa to miejsce. Tak to wygląda. Tych namiotów jest sporo, to są te tańsze. Ja mieszkam w tym kolejnym. A tam są tak zwane bubble camp, czyli ta droższa opcja. Bardziej taka ekskluzywna. Cena podwójna. Także nie wiem, czy warto. No i przejdę się tutaj kawałek, pokazać wam, jak to wygląda. O, tu panowie mają trochę lepszą opcję, bo mają namiocik w pierwszym rzędzie, mają bezpośredni widok przez pleksę na góry. Ja niestety tego nie mam. Tak samo tutaj te bubble campy. Ja tak nie mam. Ale nie będę narzekał, i tak jest mega fajnie. Jestem zdziwiony temperaturą, bo bałem się, że będzie niemiłosierny skwar. A okazuje się, wcale nie jest tak źle. Naprawdę, w porównaniu do tego, co przeżyłem 4 lata temu, będąc w Izraelu nad Morzem Martwym, to tutaj naprawdę jest pikuś. Jest rewelacja. No robi to wrażenie niesamowite. Pierwszy raz mam okazję widzieć coś takiego. Dziwne, że wielbłądy stoją na słońcu, nie w cieniu. No ale widocznie tu akurat jest ich zagroda. Drutem kolczastym odgrodzone, żeby nie zwiały. Tam mają trochę cienia, nie wiem, czemu tam nie pójdą. No w końcu to wielbłądy. Pić dużo nie muszą i za często. Bezkres pustyni, sam piach i skały, górki, pagórki, zero zieleni, trochę suchych krzaków. A tam jedno drzewko. Jedno jedyne, które tutaj widzę w najbliższej okolicy. A tak wygląda mój namiocik w środku. 2 łóżeczka, oczywiście jestem sam. Łazieneczka, umywalka, prysznic. Zobaczymy, jakie tu ciśnienie tej wody będzie. Czy tu w ogóle się da rady wykąpać. Kibelek. No to mniej więcej wszystko wygląda podobnie. Prąd jest. Gniazdka są. Można
akumulatory ładować. I just need to say a few words to my camera in my language, okay? In Polish. You don't mind. Okay. No to oto jestem. Siedzę na jeepie z grupą znajomych, ludzi, których tutaj poznałem. Para z Włoch i jedna dziewczyna z Niemiec. Jesteśmy we czwórkę i jedziemy. Tak to wygląda. Jestem tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, z grupą trójki znajomych, plus oczywiście kierowca, miejscowy Beduin. Tutaj pan z Włoch, tam jego narzeczona, no i zapoznana znajoma Niemka, o której mówiłem wcześniej. Temperatura to około 33-34 stopni, także jak na tą porę roku, czyli praktycznie środek lata, nie jest tragicznie, do zniesienia. A jak się jedzie jeepem jeszcze, no jest taki przyjemny podmuch wiaterku, także naprawdę nie ma tragedii. Myślałem, że będzie zdecydowanie gorzej. No będziemy się wspinać tutaj na taki most skalny. Tam już grupa osób jest na górze. Zaraz ja będę wchodził tutaj. No trzeba mieć w miarę dobre buty, także tutaj w klapkach raczej się nie wybierajcie. Tutaj są takie wydeptane, już wyrobione jakby ślady, w które wpasowujemy swoje stopy. No ja akurat zmieniłem obuwie na takie bardziej trekkingowe, bo miałem sandały, co prawda takie zabudowane, ale zmieniłem na trekkingi. Tu pani się wspina, ale nie da rady. Chyba jest zła na swojego partnera, że ją tak tutaj zostawił. Tutaj musimy wejść w taką wnękę skalną. Ojej, trochę z kamerą ciężko, ale może damy radę. O, udało się. Zobaczcie. Wspiąłem się na górę. To kolejny przykład tego, że się nie poddaje. Wszystkie najwyższe punkty w miejscach, w które jestem, muszą być moje. Po prostu uwielbiam wysokość. Nie mam lęku wysokości. To jest to, co lubię. A tam ten na dole to jest właśnie nasz jeep, którym przyjechaliśmy. Dobra, bo to nie wszystko. Teraz trzeba tu wejść jeszcze na tutaj. O, teraz jesteśmy na chyba właściwym sklepieniu tego mostu. No bomba. Co tu dużo mówić. No ale nie dla każdego, na pewno. Znam wiele osób, co by tu już od patrzenia z dołu na górę już by im się w głowie kręciło. No dobra, teraz trzeba jeszcze zejść.
Wydawałoby się, że zejście zawsze powinno być łatwiejsze, ale nie wiem akurat, czy tak będzie w tym wypadku. Ten przesmyk skalny, no ktoś przy większej tuszy może mieć tutaj duży problem, bo jest dosyć wąsko. Nie wiem właśnie jaką technikę tu obrać, bo zobaczcie, oni schodzą w ten sposób, na plecach. A mnie się wydaje, że ja będę schodził inaczej. No ale no zobaczymy, może się mylę, może tak jak oni to robią. Ja hold your phone, no problem. Pani mi dała swój telefon, a ja też tu za bardzo miejsca nie mam. Dobra, w kieszeń włożę jej telefon. Boję się o swój, żeby mój mi nie wypadł z kieszeni. No nie wiem, oni to w dziwny sposób robią. Ja będę robił to inaczej. I used a different techniques, you know, because you were going down like this, and I was going down like this. I've got your glasses, and your phone. And your phone. It's safe here. No problem. Także dobrze jest. Do czegoś też się przydałem dla turystów. No i po ciężkim wysiłku teraz pora na herbatkę w takich miniaturowych filiżaneczkach nam jest serwowana. Ale to nie jest tak, że raz. Można podejść do czajniczka kilka razy. Nie ma to żadnego problemu. Tutaj częstują, można też załapać się na ciasteczko. O, proszę bardzo. Także dla nikogo nie zabraknie. Thank you. Can I have one more, please? Oh, I'm really thirsty, really thirsty. Ta herbatka ma taki trochę posmak z rumem. Ciężko mi powiedzieć, z czym ona jest, ale tak smakuje, jakby była tam dosłownie jakaś niewielka kropelka rumu dodana. Właśnie podjechaliśmy na krótką przerwę, mamy dosłownie 7 minut, żeby tu trochę się rozejrzeć. I to są pozostałości domu Lorenza Zarabi. Na pewno słyszeliście o kimś takim. No tutaj resztki po prostu, kamień na kamieniu. No nie ma tutaj co podziwiać. Za wiele z tego nie zostało, praktycznie nic. Nie pozostało tutaj nic, co by przypominało w jakikolwiek sposób dom. Po prostu resztki jakiegoś muru. No i znowu taka mała wspinaczka. Najlepiej boso albo naprawdę w jakichś dobrych butach trekkingowych. No właśnie zapytałem się koleżanki Niemki, co ma na celu układanie takich kamieni jeden na drugim. No mówi, że też nie wie. Że spotyka to się, no ona dużo większa podróżniczka ode mnie, była naprawdę chyba na wszystkich kontynentach, w wielu krajach. I mówi, że to można po prostu wszędzie na pustyni spotkać. Ale co to ma na celu, nie wiadomo. Może tylko cel wizualny. Ładnie to wygląda. I tyle. No i może łatwiej się chodzi, bo po prostu te kamienie nie plączą się pod nogami, tylko można je tutaj sobie omijać, tak? Także wedle mnie właśnie temu to ma służyć. Efekt taki wizualny, fajny. No i po prostu pod nogami się mniej tego wala.
przejechać się wielbłądem. No ja nie wiem, czy się będę na to wpisał. Szkoda mi tych zwierząt trochę. Wydają mi się takie trochę eksploatowane mocno. Poranione. Zobaczcie. Bo jakoś tak patrząc na te zwierzęta, no nie mam przekonania. Nie wiem, co o tym myślicie. Jakie macie zdanie na ten temat, czy... Mają powypalane jakieś takie tutaj inskrypcje. Nie wiem, co to znaczy. Przywiązane jeden do drugiego, drugi do trzeciego. Zobaczcie, jak tutaj. Co to jest? To są dosłownie żywe rany tutaj. Masakra. Tutaj na szyi, zobaczcie. Kolejna wypalanka na łudzie wielbłąda. I na szyi, zobaczcie, S. S. O, tu takie maleńkie, zobaczcie. Kurczę. Nie no, tego małego to mogę pogłaskać. O, ale on się... O, tutaj starszy wielbłąd zawarczał chyba. O. Chyba mu się nie spodobało to, że próbuje małego wielbłądka pogłaskać. Jednak jest paru chętnych na przejażdżkę. Nie wiem, czy koleżanka z Niemiec się zdecydowała, czy jednak nie, bo to jest podobno dodatkowo płatna atrakcja. Zależy od długości przejażdżki, od czasu spędzonego z wielbłądem. Chyba zaczyna się od 5 dinarów. No nie są to jakieś tam ogromne pieniądze. Przemyślenia zostawiam wam. Zrobicie jak uważacie, jeśli tu przyjedziecie. Decyzja należy tylko i wyłącznie do was. Wow, there are so many of them. Cars. Zobaczcie, ile aut. Aż Lorenza Zarabi wykuta w skale. A no, King of the Jordan. Nie, to przepraszam, pomyliłem się, to jest twarz króla Jordanii. Okej. Tutaj z tej strony mamy Lorenza. Ludzie sobie robią zdjęcia. My zrobimy zbliżenie. Mam jeszcze 20 minut czasu. Spróbuję szybko biec tam na szczyt tej górki, zobaczyć jaki jest widok stamtąd. No i trzeba będzie wracać do jeepa i jedziemy dalej. O shit. Nie no, za stary chyba już jestem naprawdę. 48 lat. Można wikitować. Zobaczcie, a tam przyjeżdżają kolejne jeepy. Parę osób na wielbłądach. Nie no, miejscówka jest nieprawdopodobna. Ojej, serce mi wali. W ustach sucho. A jeszcze trzeba zejść. Najchętniej to mi się sturlał.
Widziałem, że niektóre dzieci takie mniejsze po prostu kładą się i trrr. Mój kolega z Jeepa, Włoch, którego imienia nie pamiętam, też tutaj twardo chodzi na górę, wspina się. Koleżanki z Niemiec nie widzę, żony Włocha też nie widzę, także wygląda na to, że faceci górą. Dobra, pogadam jeszcze tu chwilę z kolegą. Wow, we are the champions. We are the champions. Yeah, you won. O, i tu kolejny przystanek. Sunset. Tutaj będziemy obserwować zachód słońca. No a ja powoli będę wchodził tam na górę. Tam będę miał stamtąd najlepszy widok na zachodzące słońce. Już jest po zachodzie słońca. Widać, że zapadł zmrok. Wracamy do obozowiska. Wszyscy głodni, nie możemy się doczekać, kiedy dostajemy coś, jakąś wyżerkę. A tam jest nasza kolacja. زي ما احنا هيك بنطم في التراب. بطبوه فرام. واحنا فرامل. معروف اللي يطلع شوف شوي والله يا شيخ. واو هي. Clap our hands. اوكي نسيت ايه جبجه جبجه Dobrze, dobrze. يلا تك تك Dobra, i teraz nasza kolacja idzie już do środka, do pomieszczenia. I tam będziemy jeść w końcu. Wszyscy głodni. Tak wygląda moje obozowisko o poranku. Jest godzina 7:15. Od 6 nie śpię. Ostatnie ujęcia. O 8:30 mamy śniadanie. Po śniadaniu pakuję się do auta i jedziemy w 5 osób do Akaby. Udało mi się zorganizować darmowy transport.